Jaa, siin käin mun täällä ja jätkame siis Vice Cityga, kus me eelmine kord pooleli jäime, ehk siis sealt gangbang missioonilt ja ma vaatan siin on ka mingi hull gangbang, aga tõmbame selle auto siis välja ja lähme istume inimesse sisse, mida iganes. Läks veits asju. Policia, mine ära, mis tood? Et siis see video on ka video kommuunile, et loodame, et nad siis ikkagi lähevad üles selle ja Taha tähti ma tegin eelmine kord, ehk siis lähme teeme ka see kord ja siis teeme see kord ja siis teeme see kord. Jah, midi keens. Ja bim bam. Et seal oli see mingi gang bang, seal oli mingi tulistunud, mul ei ole relv, ma oskasin vette kukkuda lihtsalt tuimalt. Ja mida? Täitsa pekkis. Võtame uue gang bangi autos. Seis, ära plahvata. Aga jah. Nii, punane on siuke mingi eriti erk. Mis iganes. Ma tegelikult peaks relvapoest läbi käima. Osaks kuulama veidikene. Sest et oleks veits parem, saaks nagu lasta ka kellegi. Ja mis iganes. Ja jah, sõidamas. Mul oli meel tegelikult selle auto värvis on liiga punane. Auto ise on normaalne. Kiire. Mul on kõige suht, peaaegu kõik autod on ühe kiirused, siin enam hästi. No mitte küll kõik, aga noh, enamus autod. Kas see vend lendas pooleks või seal oli kaks venda? Mida iganes, vaheta ära. Nii. Nii, ostame mul mingi, vaatame kas nüüd saab mingi paremaid relvi ostama. Nii. Oh yeah, saabki Krugerit. Ostame seda. Ostame selle. Ostame shotgunni kaks tükki. Nii on korras. Ja oleme teeme A-sotsiaali. Et jah. Kiihutame siit 20-ga. Paneme läbi Tallinna. Mida iganes. Ma ajan. Mida ma ajan? Täiesti haige. Keegi mind haamriga ei taha toksata vastu peale. Aitäh. Et ja kui te ei ole eelmise osas näinud, siis minge vaadake ja liganes. Et ma arvan, see ei jää minu viimaseks videoks videokommuunile, et nad on väga kiiresti suutnud tõusta kuulsusega jälle viimasel ajal, sest et noh, muidugi Facebooki fanpage aitas neid ja siis Airplayd ja kõik venad aitasid neid, kes tegid promo videoid ja midagi enes. Et teeme selle 2-bit hit ära. Mine ära, ma ütlen sulle, mine ära. No nii. Ma sai meeldi mulle. Nii. Cuban Gang Colors. Ma sain mingi idioots mingi kuradi. Va siis taas. Sain mingi idioots kuradi riietsama, siis mingi väike mingi paks poeg, mingi eriti ilusad riided on seljas, mingi täiega ilusad riided. Ma ei saa aru, kust sõksid vennad üldse tulevad. Kõige aegam ongi see, et vaad see helikopteri missioon, millega me selle majase lõhk lõsime. Selle ma tegin Estsa korra kära. Selle värgi, kui ma siin kolmandat korda teeme, siis praegu, siis ma kuksin mõlemad korrad, ei Estsa korra kuksin vette, teise korra mul ei olnud relvi, siis ma lihtsalt ei suutnud kuradi ära tappa neid. Siis mingi vend lihtsalt tuimataas allam. Kui ma vette kukkun, ma ei tea, ma teen mingi suicide kolme kord, siin mine pekk. Jaa, mida, mida, see... Ise masin ei oska keerata, täiesti, hui... No, tagurtad. Võtta, kas matikatel ei ole siis tagurdusrežiimi või nagu ei osata tagurdada sellist asjadega või mida iganes, ma ei tea, ma ei ole nagu spetsialist asjas. See on nagu debiilne, oled mingi kõrredi kitsas teest, sa pead lihtsalt tagurdama terve ajal. Ma olen mingi tokk ja mingi haista kängi, mida iganes. Tavai, lähme siis võtame need pedestriaanid maha. Vaa, siis tehaks linna peal niimoodi, siis ma olen täiega loodan, et kõik kukuks, aga nad taast ei kukku ja siis ma olen solvunud. Fine. Ma ei oska sõita. Annad kandeks. Wow, mis toimub? Kuradi haista käng. Täitsa pekkis ju. Mida iganes. Miks nüüd? Nad on idiotid.
Aga ma võin mõtta, ma lähen neile. Ma olen ka idi, et mulle tule mõtet. Mõtet. Citroni pela. See ei ole Sunset, ei saa parkuurida. Oh, võitu siin wallbangida saab. Kus see lasub? See on kuks alla ju. Pizza boy. Aota, aga siin kuskil vahel on auto, ma tean. Oh. See on M4. Seda ma ei tea. See on nüüd väga OP, sest ma nüüd tõmban. Selle missiooni ma luban, ma pean ära tegema, sest muidu on haista käng võitnud. Tavai. Out of my way. Tulistame maja. Ossa säde. Ma sakin nii jubedal. Täiesti haige. Antke andeks, kui teil igav on. Ma lihtsalt ei ole kõige parem siin. Nagu te näete. Oota, kui mida ma tegema peaks seal siis? Äkki ma pean... Ma peaks lugema, mis see siin kuradi roosa värk ütleb pärast seda, kui ma olen ära skipinud selle juures. Mine pekki. Seda ütlebki. Palju abi on sellest ikka tõesti. Ma ei taa. Võtan ikka, et see kõrval on sama auto. Oi! Oota, aga palis siia. Siin on see peks. Ma peksan su ära, kuna ma saan sult püstoli. Ma muidu tegelt päris elus niimoodi lihtsalt tänava peal politseid väga ei peksa. See on ka kord kuus, kui ma niimoodi teen. Tegelt ma olen rahulik inimene. Ausalt. Et jah. Kurat, küll see on nii debiilne missioon. Ma saan nüüd lihtsalt ära. Mis mõttes? No? See on see, et kuradi loll, kuradi gang color. Mida igane. Aga jah, sa ei keere. Sa keere. Opa! Mis mõttes? Tipid paljad linna peal. Päris äike. Aga võitu, kas... Mis siis on tegelikult, kui ma kõik need venad ära tapaks? Kas siis on nagu mission fail? Nii tegelikult see ei tõeks mission fail olla. Sest et... Stats you creative spotted you. Mis mõttes nagu? Mida sa teed? Idiot, sõidame poodi sisse. No ei toimi. No jah, läks autoga mõil. Ja iganes, kapoti pole vaja, see endab viis. Iganes, läks asju viis. Tahtsin öelda 5, 4, 3, 2, 1, aga... Lähen see liiga kiiresti. Mida sa tahad? Väike kaugus ise. Proovime sinu peal ka. Sa ei lenda, sa ei oska lenda. Mõtta, mida ma tegema pean siis? Okei, on ju. Mõtan uuesti siit selle M4. Kus kohas see siin? See olt siin. Mis asja? Ah, see siin. Palju ma kuulen, 30, okei. Ma pean kuskilt kaugelt neid nottima hakkama. Sest et lähedalt mul ei ole mitte mingi chance. Autoda. Mäletan, kui ma kunagi tegin seda missiooni. Aga ma ei mäleta, kuidas. Mis mõttes? Kes see nägi mind?
Neil on ka M4-d vä? Mida iganes? Oh, sale! Tulge, tulge, tulge! Vabandust, ma liiga kaua... Liiga kaua siin juba teen, aga nad tulevad siit. Nad mingi tiirutavad, nad ei saa aru isegi, mida nad teha tahavad. Oh, ma olen tark. Ei ole ka tark. Ma olen ikka, ma pääsin su praegu. Paks paeg. Miks läbi selle ära ei sõdab? Sükki enda. Laseme auto. Oh, mida sa lased läbi sellest? Mis mõttes? Ma saan igat moodi lihtsalt kurku, see on täiesti haige. Ma ei kujuta ette, kuidas ma... Oi! Ma ei saa aru, kes mind kust lase. Fine. Keegi on kuskil veel. Ah, mis kolane marker siin. Ei tea, kas liigub. Ma olen veits idiot sees kolmandas astmes, sest et mul on... Oh, ma ei taha MP3 player'd, sest mul on siuke tunne, et... Et ma lihtsalt ei pidanudki nüüd tappa, ma pean lihtsalt seda kollast junni jälitama, sest et see on põhimõtteliselt mu mingi target või midagi. Oi, väike polisia, 2-star. Midagi on. Selle pärast nüüd raiskasin nii kaua aega. Kurad küll, ne. Ennem ei võinud see mäng mulle öelda, too creative spotted you, now go chase them või midagi on. Aitäh. Aista gang. Kurat, küll ma olen ka mingi Tokyo gang bang, no mida iganes. La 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 la. Polisia. Et millest ma võin veel rääkida? Kuradi haiseb. Mida? Rutu, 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 polisii! Miks mul kirst... Ah, neil lendas kirst välja. Võits reaalne mängu, ma ei teadki, et siin sükselased ka lendavad. Aga siis me teeme hoopis niimoodi, et... Jälle loobivad kirst. Ossus sõde! Yes! Yes! Ma nii õnnelik. Sa ei pasti! Värdjad mindid raisk, ma luban, ma lähen linna peale kõrdi peksma neid. Sina ka! Oh, aga nüüd me oleme siin helikopteri juures, väga hea. Seal kohas on... Kui me tegen, siis näe, see on siis helikopter. Siin on helikopter juhitav, see on siis täiesti jube! Aga noh... Nagu kohe võite näha, no vaadake, no mida sa teed siuks helikopteriga, on täiesti võki siin. Aga noh, massiiv, oot, mis asja see oli? Aa, siia meie saab ka mingis missioonis sisse. Või see oli igal ajal?
siis hüppad sealt, näe. Kurat, ma näitin jälle näpuga. No, vaat seal, kus see klaas on, sealt sa saad hüppad sinna. Auku sinna. Siia auku. Siia auku, mida käänes. Siia auku. No jah, sinna me hetkel lähe. Aga ma arvan, et me lõpetame ära selle osa siin ja siis me lähme sõidame save spot. Save spot, mida käänes. Kurat, küll see helikopteriga sõitnud siin mängus on nii debiilne. Aga ja, laseme siit siis surma selme. Ei lase selle, kui saa surma selme teha. No, kuidas on võimalik üks sellega lennata? Mingi niimoodi lendada. No, positiivne. Ja la. Vähkem pindele. Mida iganes, ma olen nagu mingi loll laps. Ma olengi laps. Maandume siin. Täiesti haige, kui kiiresti see siit maandub. No, tava ei lähme siia vaadake nüüd lihtsalt, kuidas see mõnd maandub. Ükski helikopteri maandus on nii kiiresti. Tava, ma tahan välja saada. Millest sa aru ei saa? Suren ära ka sinna. Ma mingi lükkan peaga vastu propellerit mingi. Tekitan tuult juurde. Aga jah, et ma arvan, ma lõpetan selle video ära, et see oli halb video, sest et ainult aga sain surma instinkt missiooni ära, aga noh, vaatele. Ja on siin tehtud selle missiooni, aga tavais.